Wimvire nk'ubu ugitaye ahantu ni plastique ntiza kubora, wumva bica bibandanya gute? Bo, ega kuhava itegerezwa kuhava te gute? Ashobora kugwa imvura ikagenda igitwaye. Hello guys, ni sawa, murameze neza? Jemeze bien cane gose nkuko vyamahama. Uno munsi turi kuvuga kuri wewe wonyene uta ama plastique ahantu hariho hose, aho nta soni. Tugende bi. Bite? Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Witwa nde? Beni. Nitwa Nishimwe na Astro. Nitwa Arthur. Nanje Arthur. Okay, Christa. Bisanzwe nyene mu buzima busanzwe ufise ubucafu canke igiplastique, eske muramuka kugita muri poubelle canke mugitaho mubonye? Kandi tube honnête. Bo, biravana n'ahantu uba ugeze. Urashobora kuba ugeze ahantu ubona ahantu hari poubelle. Urashobora ntuca ugitasi ubona poubelle, urashobora gushira muri poubelle. Gusa urashobora kuba ushitse ahantu ubona ata poubelle ihari kandi ico kintu ukeneye kugita ntukigumane. Umva birashika ukagita nko mw'ikanivu canke hari agashamba nyene gatoya. Kenshi usanga nagashize aho nyene kwe mu nzira. Oya, nk'iyo mbonye nk'aho mbona ahantu hakenewe niho nshobora kugita. Habaye nko mw'ikanevo ndavuga ati ngaha anye nasuku, reka mvuga ati ndarita. Bon, biravana. Iyo hari poubelle iruhande yiwanje ndagitaho. Hama idahari naho nukuri. Novuga ko ndagita apana mwibarabara nkuko nko mu mufurege muri kanivo. Ni gake nshobora kugifata ngo ndagite mu barabara, ndashobora kukigumya nkaza kugishira muri poubelle soit nshitse muhira canke ndayibonye aho bitegekanywa ko nayishira. Wimvire nk'ubu ugitaye ahantu ni plastique ntiza kubora, wumva bica bibandanya gute? Bo, ega kuhava itegerezwa kuhava te gute? Ashobora kugwa imvura ikagenda igitwaye. Uzi igitwane vyose no kubuta mw'ibarabara. Hariho abantu benshi buri kurafasha bagira ugenda barabutoratora. Badandaza. Bashobora butora bworoshe, bashobora butora bworoshe. Canke akazuntu akagitera umugera abana twakunda gukina mw'ibarabara. Yego. Kubera iki abarundi bafise uko kuntu duta ikintu ahariho hose? Nibaza ko ari kubera ibintu vy'amapoubelle ahantu hatandukanye, donc muri ville bitari bihari kuva kera, donc kugira babimenyere na birya bisanzwe bihari biragoye. Amartire nawe? Kandi abarundi n'abantu babagararije. Baragarariza sana. Nk'ubu uhuye n'umuntu wo muri mairie ajejwe ibintu by'isuku, niyahe recommandation womuha canke nicahe ikintu womusaba kugira nyene tugwize isuku mu gisagara? Umuntu wo muri mairie, bon, zirya poubelle bakazigwiza. C'est vrai, biragoye ko abarundi baja kuri rya rythme yo kubita muri arya mapoubelle nyene yabigenewe, mugabo nyene bakaguma bahimiriza ntibahagarike, binakunze nyene n'ibintu vy'ibihano bikajamwo buke buke mugabo. Bo, ikintu ca mbere twomubwira, yomanza akarondera abakozi kwanza, ko abakozi twe twobarondera, akarondera abakozi bahemba bakamanza bagakura ubucafu bwose buhari, hagasigara hasa neza. Ica kabiri, bacaza n'izo poubelle bavuga ko twobitamo, bakazishyira ahantu hose ari agacoin. Numva mw'ikorosi ryose haba hariho akantu nyene acatamwo. Namubwira aza arihangana ikindi. Ihangane kubera ihangane. Kubera abantu batumva baza barabita mw'ibarabara, baguma bamushavuza bamukoresha, iyo za arihangana. Akaza arabitora uko nyene n'umutima mwiza. Peace out. Peace out. Yeah. Peace out. Peace out. Yeah.